Mizoram mi pui du takte chibai limle lom taka kanram ro pui takin Independence Day voice sari pariat na alumni pol hian du sakna chibai kabu ka cheu he hun poi mo taka hian kanram ta na zalena sual tu te in pek na zaum takha kan thinlunga aron thar le a rampum puya khole tuite rualin keipo in kan nam pasal tha te kha za takin chibai kabu kani kan prime minister zaom takpu Narendra Modi ji chuan kumsang ni somli pasaria Viksit Bharat ni kan tum thu apuanga Viksit Bharat kan ni theinan Viksit Mizoram ni kan tum masak angayani hemi konga hian Mizoram mi puizong zong te chu ramchang kang ni kan tum na hi ti hlo tling tura thei top chu atur le tho puyatan kaso macheu Mizoram larsap na kumthum lai kalo thok ve tareng mai ti kashiat hian kalom le a hemi hun chung hian kan state le kan ram mason na konga te ka phak to kin ka thei top ka chu ave a hemi hun chung hian kongsang sanga Mizoramin hlotlina lian jok kan thok chuak thei ti ka mu chiang to ka kan thiam kan theina le kan thil nei te mangtang kai hian thil tam tak kan ti hlotling thei ti ka ring tlatani kan hriat vek angin sumle pailama harsana talk state kan ni a resource mobilization po kalpui aol ai lemlo hetiang hi kan din munani ta ka wangin mipui wantlang ten central sarkar nuaya social security scheme tam tak a omti kan hriat angayani heng scheme sang te hi akai hnoi thunei tu te bank le official dang te hne na tanga zot fi turin mipui te kacha ngal bok ani kan state ta na masona rural lian tham jok te din ti harsa em tu pakhat chu in kalpo na kongpui thatok lo lai hi ani a hei wang hian Bairabi to Sairang railway line siam zo hun tur anga lelom tak zeta a chan chu he rail kong hian kan state mel mang alaron thak danglam dor don ani chuti rualin central sarkar atanga sumtam tak kongpui siam na atan kan dong chunga kong siam na tamjok te kan zo hlei theilo hi apoi katitak zeta kan dam kho chuana kongpui kan ti mai vaireng te tu Sairang National Highway 4 laning alat tang khangat phei hi chu apoi zuala kan chu thiam phak bakin minti thuan op me kani kongpui thane masak hi mason na ru rel lian dang te din tura thil poimo masaberani ti I hretlang thewang u at manir bar barat India ram in todel tura malak na atan hian sector sang atangin tha kan tho ve thei tura kangaya entirnan hriak chang thlai chithar chuale sanghavul te hi kan ti thei tura chiang sa kangaya ni fisheries huanga te hian hlotin theina lian tak tak kan neya tual chunga hlok takin asal thei pi alama kan state train oma te po manto zokin ala hral theile zelani hemi huanga in nam hnoi kut na thok tu te zong chu phur taka he malak na hi luchil turin thuron ka pengal buka he malak na atan hian central sarkar atangin sum faitan puina adon thei bok ani power sector hi kong pakhat kanin todel le thei nani si kan lati hlotlin thei lo ani a power in todel na atana bul kan tran nani turin Mizoram mi puizong zong te chu central sarkar in aduan subsidized rooftop solar scheme PM Surya Gar moved Bijli hi lozir chiang theu turin kangena he scheme nuaya central subsidy hi state sarkar chuan mi puite ta na phuri chok jang khaina turin state subsidy in aron vuak thua alomom tak zetani Prime Minister Surya Gar Yojana chung kotin te current bill ti hiam thei tura scheme duan hi ti hlo tling tu kan ni chuan kan chevel ti chereu lo zonga kolpe tha siam chuana konga thok tu poimo tak kan ni thei ani masona chungchang kan soilai mek hian amna hlut zia hi kan hriat fo angaya kan state hi rampani in min huala kan thren om rampani te hian tuna hian politics lama buaina nasa tak antok me kani heti lai hian keini chu tharum thona tuipuin min hual vel ma se remna thliar kar ang main kan om renga hei hi Mizoram mi puite
kan in chuan na tur ni in kangaya herem na hlutak kan nei hi kan van nei bi ka avong nung tu ni tlat tur po in kan in ngen non le ani ato beratan chuan kan zale na sual tu ten an thil tum le beise na ram ti hlotlin tumin an martara anin pek na hlutak le an thil tum te kha vongnung reng turin kan zawa in hlan thar le ila Viksit Bharat le Viksit Mizoram ti hlotling tu ni vek itumang u Independence Day chibai kabuk non le acheu kalome Jai Hind